проект «Безликие», вай проект «Ингушетия» санна, гӀалгӀай меттагахьа къахьегаш хьайоах. МашаАллахӀ, йоккха проект я из, дукха пайда баьннаб цун. Из бахьанца цу проекта новкъостал де лаьрхӀад оаха. Тхоай могаш бола оагӀув хьаллаца лаьрхӀад оаха. Дукха болх ба цар хьабер. Мультфильмаш доах цар, берий кинош, дӀахо, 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 из бахьан долаш дукха расход хул цунах. Вай мехка хьалаьца лаьцар саготдеш ва вай дӀабоалаш латта метта. Вай мотт бицлуш латт, бераш бувцар гӀалгӀай мотт бац, хац царна бувца, кхетабац цар из яхаш. Из бахьанца ший оагӀув хьаллаца безам болаш вола саг, дакъа лаца безам болаш вола саг, приложени «Безликий» Ӏочуваьлча, цу чу йодаш латташ сбор я. Нагахьа санна шуга из приложени еце, вай WhatsApp номера хьаязъе, оаха дӀатоссаргья шоана. Вай мотт бица ма балийта, могаш дола дакъа лаца, шоай ахча дала аьттув беце, репост яь, е видео дӀа-хьа тесса. Даьла раьза хилва вайна массанена.